marang kita madu marsisukun ala mardame sonang do hami mangule silun nami dus marwata dihita marganeng gula nang gidoli silegar boru bere bebere di namar sisukan ni mahita tu anak do parumain molo tung ado topa ni si presiden Barbie los disita pasata sadong kolek teni parumain do anak ari minggu jadi amang permusik nami baik dihami godang marsiu siuhan sapur marmeme komen dulu jadi hita namraha maranggi dong atung marsiu kan los mermeme tajalo godang sapro mermeme jadi songre naparu ijulu inna pertugi di pudi pragongkom bolo sohwala pata pena karing tuhamo sotong kotele hamu anonao tikyokku pasatami tuhamo boru bere ibe bere nami permusik nami kami neng Roma maniuk-niuk inang naposo nami doha takahula-hula nami song kata ni nama tuan nama dokot dang sudah indah pulung nang saku balia dang sudah benon nami si nami si benon nami nang sesedia jadi hamu permusik nami gabi samang nagirang-girang nai asa song dalugun-lugusan nak kanina
mabunga do tangan nami. Alay ni narohakon na mangele mautuho ka na baru. Hubereng jamon asongon na potari ni narohan nami diruhu ni adati ikut sewe-sewe nami doha moka geleng nami bohana baru. Oh ngasahak be jadi tertusi-tiuri nama mau lihat ada na baru dah ibu toho bapak makanong male nanti kamu dah peduli honi kamu udah mangalop pak. Jadi mau lihat ada itu hatta mau lihat manang dihita nama rahamarangki nama hula-hula baru nama siu-siukan marsi sabi-sabian anggia masabi panggabia perhorasan pasu-pasun yang mata debata di perdalan nengoluta oh memang pada nami dinong sikop kami bersisiu-siuhan adong hatan nama Tuhan nama dog binua boras binat panguhatan satu saat pedamang diamis tiu-tiu los padumu tuha saatan. Raja ni hula-hula ta do rombongan udur mai deison nainggula porubere lau majalo haroro ni rajai jadi songoni madiha muna rajai raja ni hula-hula nami rajai narosya samosir do sudah rombongan tikion hubasatama partiket tu rajai bol habi perkala ko margan inggulan nung atung rade raja nami jadi nuaipe dihita rombongan marbun nasa samosir rap do buru bere bebere rap do hulauna nami songsongoni para nepung nami stoka marbun do situka ne pos-pos rap do buru bere rak romai tamang amang adoni do ang idoni nami tar lubomi mahulauna nami mulai sa parbonan-bonan ani mai dia nampor satu pengulian negara namporo si tomorang si dia jojo nampor meja si hotang nah sida do mano-mano rajai rap dohot boru tak boru badanu ay di honam paro tulang tabba bona tulang haro bona nyari tabba saluhu nama do hula-hula nama maranggi silalahi do hula-hula nama naposo saluhu na bolo pira kukuari jo sara-sara berkai eko karaje hubera ngaiso aka hula-hula nami sian hula-hula naposo ale totong do arong ano pejo tulang alay unang kapala mangalang tiki tersongonay ibadah horohya man at tulong kami songsongoni man ang hormati kami para na punta sa luhu Gabi lauro marajay mamol kami perkelengon na peda manggodang na hopartisi asa otom-otom kami rajay
lalu persarongan. Bir mato di busaluhna. Peparan emang baru nami karena baru nami. Jawab mato ngakapangomohan ate. Betul lang. Jadi kok kebebasan baru nami. Boru nami sa luhuna. Babulok kamu jo lagay asa boy hutul rajaon bolotung merindi PHV no parumain merluguli malugutulu asa tabu bikiyo. Gosong tu bigi dang merdei. Pasti emang baru. Naik bitis. Jadi hamu boru nami hela nami donga sauta nami babulok kamu jo lagay asa hutul sa luhuna rajaon atau Hologi ng hologi Duaro-arong Di pa dong utuhani Ho naman dong aku gawe Ho mekel dong susah Unang berita marsiran Sa leleng itaroon Aholong imaan Sonaman na holong ihong Alehan Ho naman aku gawe Dongan mekel dongan susah Unang behi kamar silang Sa leleng itanoon Aholong Somora magkaholong ihong alehasungan Ay nungahupilit ho Ay nungahutoro Ikot ko marong aku ito Dongan madulang Komadong aku ito Dongan matuan Nama dong aku gawe Dongan mekel dongan susah
unang behita magsira sa leleng itanoon hahorong imaan sumuna magkahulong ihon alehan sulungan ay nung ahutin ho ay nung ahutono ikot ko manong aku ito dongan matuan hahologi maan sumuna magkahologi ho alehan sulungan ay nung aku pilito ay nung aku toro ikaw ko manong aku ito dongan matuan Tali yang didai-dai Naparoro totiki Anang didi apea Anang didi apea Sa tondo nilamoti Nagsipata salaan Tertutukan bila kaki Di bawah kau di tangianmu Di bawah kau di tangianmu Inaku nabuju Di partikianon dilas nirohanami di suku patopa kami Torsok kami dalam lah nami kasih bagikan. pasangan praja ima paguri di Pasah tamu sepanganon satu pinggir naoti jalan, ah. susadion
Molo petuk songono rumang na raja nami dang namang ulo kulit manang tuis sami Nyodo pen ya kaulah-ulah tanah di jolon. Tugido pe. Yang tadi ada Tabun bela ko. terpatu pahami. Molo dapat manahindul di hami gada manahindul Nyon, nyon. satu akar namang euton. Lam tu jagarna Na ijolon di Jawan, na ijolon di Jawan. Yang dapat tadi ada pe. Kusik kopi hami hatan nami songono hatan nama tuai merdalam menda parbabo perigiring robian. Horas maraja ni hula-hula nami nama jalo. Tui pas nami pergeleng muna. Ay, dia kabaru na. Maju tu abang baru. Tak salam. Jalak kita. Oh, enggak. Topi, buat kusut taruh tas itu per musik tahun. Satu lek meoleh-oleh noni bak musik naik belum ale. Kembali. Boru nami. Buat kusut. Bok kamu masuk deke. Raja ni hula-hula nami salutna. Dinaroha mo mangadupi las ni roha di hami. Dibuat kamu hami diboga sa tangiang. Laos dibuat kamu boras pir. Laos idalamu menanggako kami pergeleng muna di bagasan partikyanon. Agiak matutu raja nami. Di hamuna saluhut na tangyang munay di tangi hona mata di batay gabi toho pirpok ibahul bahul pasalongan pirim matututor di nami marga neng gula doho baru nami jomuk nang akadal ni pangomoan na marirutusi ala memang di tanah perserahani anak nami on dohot parumen namen non laos diliak kamu sian nasa balgani rohamu durung na asai tada manang gereja permingguan dot aka paradatan anggia mak di hari namang ihut di anak dohok parumain sioloi ajari sioloi poda jalan aolo pagi hutan nabui mangihuton anggia mak di pas-pas tuata saluhutna na pinasa muna dalan tangyang muna asa sigat da sigat duai urat berpurum nasada gabi duai pakon nasida suang songoni nang dirajai raja ni hula-hula saluhutna sino buti mahami raja nami jadi abang baru. songoni madi hamun adong sautan nami raja ni akap perhubes boru bere ibe bere baik kamu jolage asahutul raja jadi dohotok kupasatama tu hamuna na tua nami na tua di huta atur memang mau lebih nakaring oido Kamu jonyon, arong nasa markota jutak. Pasu parbagasan. Ima marhiti hatani tuhani cacoroni tuatai. Bangkiak ma. Gabi. Nasa markota, buat kamu jatuh nasa markota. Buat kamu susun. Sani mamu. Non. Kamuna olah niot tujulanan ni ari. Marhiti ima. Ison. Upatu pahami. Ido, respect kamu. Basi maruhani tuata tu. Saya hudio nama. Ngabo hadiahmu na tua namin na tua paniroy. Molo di dalani. Dadanamu si dadanamu. Jutak. Salah saya tetap. Terus sojo amanya. Ya muna. Tubalala tubasikuru dulu berbatua. Saya tubana atau boboru amuna. Dongamu mayatok. Atani na tua nama dokon. Amani ojak terus tutoru. Oras mabu. Ini ada penas rabotan ikan. Oras sami nang nama kalian si matomu. matututul Songsongan do diamu nak kamang boru nami. Do akan Martino do nak kamang boru nami. Rap do ibebere nami boru. Akamang boru. Olo pesongoni na tupa. Nah bahasa tami. Opu pano lejo persolam ni sopa. Opu pano. Non ni yang gikon lejo persolam. Asa paga ando sorana nion. Nio pare de tahun. Urak sirana. Tong do hatani na tua do nami. Asa kapin dia iri una beranda kola. Batu son lai, baik. Pasti tak pandai lima dia mau kamang boru nami. Buhut si pau nak kusalusa. matututul Betul ni tekaras. Ngau bahasa tami akan namun akan dengan. Saun mahamu gabian. Sa matong tupar horasan. Mau lihat. Ini mah terus sama opu pano. si salam na Ah, di. napa satu tu ibana bima sasalam na singkat Lai amani ayu. jadi ima Nyon japar lai na nasa markota. boluan no da kukura bin Kami boru nenggolan. Nion hasu huto nodan na wotan idan. Hasu huto perboru. apalagi lah suhu bolun asai bedu di jurna ga pala tulak ko pala sa dapat ayaw me ka na dapat pala wai Kaya tumusok ni si Marlasuna, putok pa si Panganon, di kasan di sa tami, mata di batama na mangkuhi pasu-pasuna. Saat sulu saat tuportian, nung sa mo jalo pasu-pasu, pero bago sa derion, saat mahubang kabiyan, saat ng tupar horan. matutu Atas sa kayo, mula tatarang. Batu so galingging. boha tulak Do tulangmu. Ima, dinalas roh nami, roh kebarmu. Dinaung mamuka keluarga nebaru, nakaning, ay jalo hobi pasok-pasok perbugason sa tuwatay. Jadi buat kami sepangano di son, gusto ko ni pinabuhi pa sa tami. Ang giyak ma,
Deke si mudururun. Agia ma mudurur hamu. Dia mau parhubas ikan. Gua kamu jauh tuh hula-hula ton nene joloon pas nene joloon. Namar kota. Gua kamu ikak kuson. Naso margota. Mahasan isi dua-dua. Asabadu siya katoma para saran yang leang. Naso margota. Oh naso markota gua kamu tuh son. Lima bere. Tajalang. Pas tuh hula-hula ini. Nomba apala tulangom manapuna buru la satale manlopan na. Kijam domba. Amang baru. Pangan. Dia mau kena tua peneroy. Jadi dihita Dos roham. asal pepesato dek kita Ade. di ke satu bebereta. Tadi hamu hula-hula nami saluhuna. Donga sahuta nami. Hula-hula nami mulai sang toro satu Kamu kijam. jauh zon piring kosong manang nakarota. Dohok na tua-tua nami akan na tua-tua peneroy. Mau lebih tung songon niya mang rumang ni sipanganon na boy terpatu pahami. Hami sa puna suhutom mereka nenggolan. Asa sondok ni nama tua manohoron. Niris mati baho binam metu sale-salean. Hipasa mo sa luhu na nama jalo. Tukad dan nama dihami bona suhuton na mangalean. Lai meson. Rojo sahala jauhon. Rojo sahala tujon buru nami. Hela nami na mga buru nami. Sahalak tolong joloro. Ulu ni dek kemon. Tu boru. Tu lupa cukup sudah. Ulu ni dek kemon tu lupa cukup sudah. Jadi sangoni madi hamu hula-hula nami do sudah rombongan dohot saluhut nama rolong rohong. Dang buru. Raja nami Lupa raja ni cukup hula-hula. Molo kami pergelong mu bolo petu me na boy terpasatami dang nama kulit tami. Ale bolo tu arupe holi. Ang boto isdang demi gada mana lo to kan namang yuton. Pasu-pason itu hatai tu pertomata di hita pasu-pasuna. Sido boti mahami raja nami. Lupa raja. Ulat mamang baru darong nahurang. Isido godang na isido da ina. Ganuba do habis sa luhut. No ay papang baru. Inaho pasatami. Saat. Tinggan nahot. Ulu ni dek kematuan kiduli nami. Aduh ni nami raja Kasi nahor. manuduro mardokatangi. Raja nahor. Kasi matuturuhan na mata de bata de persatu. Gabe oras. Tamay. Ulu ni dek kematuan kiduli nami. Buta. Pasu-pasu. Nung anong Jatuh nakini. hatta anak rohot Oh, arisan ma. parmaimuna. Anong arisan? Marhite Dua, na papa posona. saat. Arisan Siya dia lami emang. inang. Marbun do PKK. Saotik, pe. Pansolo marbun. Naboy tarpatu pahami. Siya tonga-tonga ni huriyatay. Las maroham. Inang natulang. Majaloy. Jala di keluarga ng majalo. Pasu-pasu na king. Siya tuhata marhite na Bahan arisan posona. PKK. Diaka ayat firman Tuhan naung itagyo kamuna. Bayan hamumay. Gabi sada. PKK. Bohal manang sada kekuatan di hamu. Na madalani hamu. Perjalanan madalani keluargamu na tu ari namang inu. Inamaro aku si penmay. Sehingga hamu menjadi Pamoman sada no liday na liday. keluarga. Ini pujian non memang khusus mamudai tu ina-ina do. Tu boru-boru tu edan nong majalo pasu-pasu nak kaning. Alana ina do sebagai pendoa di tengah-tengah ni keluarga. Ina do lebih kuat daripada ama. Alana ina do sebagai penolong diciptakan Tuhan untuk si Adam. Jadi lasmarohamna kami pelas rohanami madapoto kamu di bagasa tikion. Di pasahan mo ke. Paparang na punta to ka na pospos. Go to ka na po. Lalok na di pato. To ka na pospos to ka na po. Peteso di pasar peteso. Bapak. Semono ni maruhat ko bapak. Mono hami tugan e pos biso. Mono tumpen non senuti suhutian non ukuran usubi. Dito na marang-marang dirison. Las terus na dirisi. Alego tari ko kusod do dele tok terus kamu na punasa. Akababakku na rosya sa Moses. Sabot mo bapak? Jadi mau lihat mama. Laut di tingkat to nganido ni bama. Alai asa pala sikok-sikok. Asa pala sikok-sikok. Sabtus mirohata. Pasata ni ma. Sabunda dari anom. Kamu na para lupunani. To kana pospos do to kana. Jadi kami nama dukung betul bapak.
las umanan nung perjabaran di Hamis begitu gane pos-pos di son menunggu ke Bapak. Oh dong. Jadi malu ate mani hita peparanda putah namar haha barangki. Hidup na jua-jua palti bulu si hala labi-labi ma belum nyopopu. Mama semua mata di mata di hita peparanda putah makorasi menang sahali noppu. Bolo perjabaran di sana ma. Bolo bonasu samari hidup na jua-jua bolo si 20 berpulo bonana berpulo nang dagana. Samnari hita si sada hasuhudot do alay maputas nomor 5 manggobolah nama. Jadi bolo samnari jabar na husalo hamina songan na biasa na isani do hita berbagi. Karena hahana doang gini alay bolo tungadongan do jauh-jauh nami. Sian jabar su ando bona suhut rodon na nabagi. Alay bolo hita na mahabarang itu berada puta upasan tami ma. Samari mamang berbega data. Gak bisa lah uras Papa. Nasa baso gitu na pag-ibang kusa-kusa. So lima nang dihita to gane pos-posisyon. Boru bere ibebere. Alanong nga hujalo. Siya na kamapakko Jakarta. Yo Jakarta boru nami Robson. Balik mo. Satok medok moliate nabalgado hami tudong asahurian nami. Ana totong dori pahamu dong jemat nami. Naro sian GTDI sian sigalingking. Tuhan mana mabalosot sude nasa jari payah muna. Siat Tuhan ima na mga lihaw kajang ni umur na totong bersibari-giringak kita Para bahwa puta nahita pumurotam. sa keluarga di gereja Pasat. GTDI di Pumurotam. Mandar Sigalingking. Mau lihat di Tuhan eh. Kami Pasama to. Gabi. Tulong at sahutan. dihasuton di bagasa tikyon. Tulong at sahutan na sa Gabi. bulan Ido kami amang baik kamu majo ede somba ma Jehovah de batata. Kami tutu berbalik sa oti hatawan mulai sa paparana puta to gamarbu. Sa udulla marangge do sa udulla becerna horo tudu penggahol. Aleta pahokma pakata tadi bagas tikyon idu uluni hazol maun. No apeda hahang. Rodo ham yang kim. Imana toras di boruton. Pasahaton edet navina tupan ina poruton. Tung basa gudang do di pasahat nasida sinamok di boruton. Upatu pahami bari sona mang da tua-tua marhite na volatiar dohot boraspir anggiat setu bu anak nari ya anak do di boru tahun ijalu si dewa tama nang tangyang ta tiur mahita namar haha dohot namarangi ya sinamo di boru tahun upake hami mau di bor pokok repasu-pasu ale mo tu songonope nah upasahat tami amang da tua-tua inang sorry pada asa dabuk mas songon na dua-dua asa tubuh main narirang natubu di ruwian. Horas mahita paparanda puta namar hamarangki nama jalo sinamuton
dohot na pasahatok kami ang giduli muna. Siduk bodi mahami, noipe amang parmusik nami, asahu pasat kami, sinamot ni boru namion, na pinasahat namang boru namion, tu hahanami, bedamang, nauli na dinggan di hami na matinuduhon. Jadi mulai hati matutu di bunguata. Jadi songonima haduli. Adong di dokon na dua-dua. Jadi sanggar baik huru-huruan. Jolosin hukum marga asabino atau pertuturan. Alam gay pa ba ho haduli? Oh lamang. Mulai hati ma dakulaman hukum biham. Jadi laos ima haduli nami mahamu. Alay bolo tabuat sunan dokon mo muna inak kadi. Oh lamang. Bolo ditikyon. Oh lamang. Maksud dabi hami tu hamu. Hamu dabi ang gidul nami marhidiyon. Oh lamang. Oh lamang. Jadi songoni ma di hamu dinongi pesat tamu naon tu hami ang dia matutu martinangnya mata di bata siang dia makeluarga na ringgan keluarga na berbahagia on borto tujulan nyarion. Jadi di pesat tamu di songon pinggan nahot. Asahok matutu parhorasa panggabiya di hita sisada boru. Lubang kau lo bejar nahor. Oh lamang. Dari pasal tamu tu saya berbue ribu-ribu. Ang dia maju tu torok maribur. Tapi noparta julon narion tu pahunnya mata nomor 2 deh bata. Laos di pasal tamu do napura maniat. Asang dia maju tu biar telat tujulu, biar telat tujai dapat otak tujulon narion. Laos di pasal tamu do ringgis 2 suara. Marhitio sinamo di borote. Nungga belga di jalo hamu tu sian pamorota datong. Ima ibotok ton. Oh lamang. Jadi lihat kamu do belga tu kami. Ang dia maju tu tiurna kapasar yang muna dot kami saluhuna do pamoroton tujulan nyarion. Jadi dohonok kumason hata panipulina tu kamu hitana sisadabor. Asa balitang babagabe tu mudal setaduan. Arita magabe ala takas do berek kita masih tololo. Matutu amang. Jadi dihoboru budak tu mahosotik. Iboto hodo bolo kami natulang ni berekod do kami asay dapat toko kami. Jadi bolo kami 2 mahami nuay bapakmu om mapanudun kami lubang gaul iboto ko simutu mohon kami me ido sa gabi dokton dapat toko kami gabi bapakmu kami bajar nahor tu lubang gaul memang sa papa do ale bida marga de kan ima boruda di tangi maho di hatanamion. Jadi arong do idokon na dua-dua. Ay bolo marhela aga adong holang na. Olo do bola si rohana ibasido. Bolo tutulang na buha jugul berekot tu ho. Babuat tu kami berjuli to ra. Baru dah di ino na udok. Babuat tu kami. Unang gabi tersongoni dok tanganak kaning nilkon ni amata pendeta. Adang arong natama na berkeluarga. Jadi masih dohon aku budan nami bigimay. Jadi bayi ingok maho dia kahatanin na jojo mo sudi. Jadi dohonok kumasok kata manipuli. Asabit ng riris o buturop idulok na may burbadua. Pinitan ulot ton anak pedi hamu riris boru turop donga mo may sa sormadua. Matutu. Simorang monang ma ang giduli. Gabi matutu sepasaw di bata amang tangang amang parmusik nami naing marsipasang sangapan mahami puparan diopui do hami na martinuduho martiulaw di baga sadarion. Idok da dua-dua asasi torok di dakana masih torok di rating na ribung madam bulung na. Gomos mahami martangyang tumata di bata. Torok mahami tutup paparano po nami. Madalani di sa nawalu sok songonima ng akaburu nami sa luhuk na. Badamang ma na marsipasangapan na martinuduhon. Paano ma?
isun olos nalas si gajang rabu. Jadi tertengok mak. Hobar tu pakatnya Uhud. tak dijabu. Habis otak Bereng, Mak. kusina mak. Nay guarnay na poru. Ang game masirwani Tuhan. Las mababaramu. Las ma partodyom. Sa ito gajang mamaumorumu. Dahil nangida, ba, upasat tamion, naporu. Ba, totong ma, naporuku, marlasiroha. Malo mau mga jari-jari, anak mo daw para may mada naporu. Ba mamusi inay. Ba naman. Bukas pasahod Bukas pasahod Pasahod kumakuho ay sinasabot Pasahod kumakuho ay kombinay Kanino kutuhan Manhike-hike Bukas pasahod Ang tiyak pangita si masalah oras-oras Jalan pekin sorba dua hitame Anak tidur tak mehelaku Baru tidur dalam baru mainku Masih juang kita dia karena hurang Batu rehika dia karena hurang tegang Apa sidik memperselisihan Kaulah holong kasihan Tuhan Darah lupa holong amat siang holongan Bapak ulu hika tu dorong tu teruang Geleng muna eh. Guru, Dr. Hela, nunga majalo pasu-pasu berbagai kamu di bagai sadarion, anggiak ma asirwani Tuhan. Saya mersipa dura mamu dulu uturuan. Iso pasaton nami ma ulos itorok rabu. Asang giat torok maribu sugut akapaparamu. Tuk namurao peokela doto boru bagai jangur modiamu cabai kastorok di pinopar. Hidup bauti ma melihat baik par musik. Boru hasiaku, boru si cantik-cantikku Nawasa Nungang magodako Naik kompuli namaho Boruku dahasia Duai pehiram Hai dungaro berok kami Sinai golani Di mana janahon Jakob papan supasudi Natoropi Birmatodi Urjumaha boruku Pakurasi adomati Sayunang lupa hoinang Madu si maduami Asa kata boru nirazaho Tubuh malam kelentang si karun Dari dalam dipur batu Tubuhan anak lawan baru Jalan saham sahur maruan Lagi yakin boruku Nama damani hadina Marsia mina-mina Marsia jua-jua Kainang dong hotel hati Jadi di hamu hela, bertemu jo kursi dua. Jadi Satu si pengantin di Iso menona. buat kami do
madar hela warna. Pakai omo mau tu paradatan, maning masa peulaon, yaka hula-hula. Pakai satu Pak, saya aja kursi so. Pakai omo mau apa tu paradatan, om mau losonomo madar helaon. Karena dia sijak merbang dia. Tidak sadar itu hati Tung sobat siramoni Osman rohani Barumi Dongakku gabe sauna dua Mangidu mahami na do hormat to mangkoru nami. Ba ubazulu hami mazolo solong. Bolodok penulo kana. Maulia tema di pedohan nerajai. Pos marwani. Na tohor nerajai alemak kilala maho tulang di hami. Dang nasa dua tami sude. Na lau majalu akatohonani. Bolo di dua to na sude hatio pedi. Alai gabi ang kapan na isap itu tong aborongin. Matutu. Patuku ba hoppu. Satu namar ni satu namar non. Matutu. Torso mamang baru. Jadi, oh soalnya poholat tulang dapat. Hicap majo hita. Sudah ma pertuduhan. Mulai siap tuduhan turut sara sampai selanjutnya. Atur mamang. Isido Raja Jolo. Kadamu las manang todemu pertodiom muna. Atau ini tu nama dokon. Sita badua perlu goman si borot. Debatama namar tua. Orang sama muna toki paro. Matutu tulang. Pera, amang baru. Gabi emang, gabi. Allah. Jadi dihamuak ke bapakku. Macalo pasu-pasu paroko pasarbe kamu hela. Wala sumeto muna daw. Ebak kudon. Jadi ho baru. Sanggian ma, tahun ini saya songonon dapat muna ke pasu-pasu dan di bata. Bangidon nami, iseng aja hami dong murah tur hami ke uloson. Asal murah dapat muna pasu-pasu. Adong ngata itu dua nama dok. Tubuh hari-hari kolak-kolak di huta. Tubuh mana di hamuna. Sitok kami panah hiton. Jadi memang permusit kami. Neng wasahatan ulos pasu-pasu mami. Tugeleng nami. Tapi memang nobar reng. Dapat ijolo na. Ku
Jadi itu tuh diamu akka anggiku bariwakku. Ala nama jalo amu pelatongon di bakas sederon ima pemberkatan dari Tuhan. Sudah monok tuh amu na dua. Berilah mencari firman Tuhan ini. Anan ulama doa tuh pariban. Jadi merstanya apa itu teh? Semoga lah jadi keluarga bahagia. Ada yang gila? Ulah nih mak. Jalani di hamu angkinami, hamu na dua. Bolo au tarak nyamang borumudo, akan borumuna nyoma. Jadi nau dokot tu hamu nanggi. Batai ngok ma soon hatan itu atai imana di patorang ni ay amat pandita naking. Na di padomu ni Tuhan nasusadi sirangon ni jolma. Jadi nandidok na sianggi aha penamasa, aha perintangan bolohamu rak mengadop pemahamuna. Jalani diamu na duanggi matang yang nagungus dohami dopa amat tadi bata aswang kiat matudu dapat makanan ni luam muna jupa ma nang dinalaham muna. Dialani don songon na tua dipatikon hujur main na tutupan ni tapian. Tu dia biang mangalak ka setotong mamuda hutan persaulian. Jadi pak aboy raya talot tahata musita. Jadi diamu permusit nami pem mamang dau partusih.
Gabe pun. Aso wek kamu amang doi itu na permusik nungai. Oh. Bek kamu mah perahu cinta na. Aso mah Oh, kita lagu. oke, gabe pun. Goyang, goyang. Ino, dua na pina burju. Ino, rohamu, rohamu. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikku seorang. Karena di gedung jantungku bernyanyi hanya untukku. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Bahkan di relung hatiku yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan buruknya orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Ido. Ino. Unang loni lang pengangkini ate. Olo. Alam mo na cara na mo dari. Olo. Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan tergoncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikku seorang. Karena di gadung jantungku bernyanyi hanya untukku. Walaupun bumi terbelah, ku akan tetap setia. Bahkan di relung hatiku yang ada hanya cintamu. Jangan dengarkan cerita buruk, jangan pusingkan buruknya orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Tidak, saling percaya. Pos-pos. Nadong di desa Lehulis Sadon. Alam nga sabi itu cara. Asa masuk kita sudah. Songonima di boru nami nang hela nami dohonon nami matuhamuna omma ari omma minggu omma bulan jala omma tahun na hot parsarepyong muna ima ari nong binuhul ni debata dito nga to nga ni pergolam muna na sililingon nung ngabe di pasikko debata di bagasan partikyot sa dewe hela na sililingon magodo
yang go tulang rusuk musada. Ima nanienet ni dibata. Alai dibaga seperti kion. Au homai nunga di pasuang di batabe. Rusukmu nabi nuak nai sisada sadai. Nunga di pasuang di batabe marhiti tehon. Naung di alapo borukon tutonga tonga nabi. Alai arong boru nanang sidohonok kutuho lungur rohakku. Hampir marasa bulak koiso. Au mamangamai ho. Alai jebuk kudak kiai jakku. Lungukir rohakku buru. Nasing do orang buru bajari ninarhak. Jadi amar pangido. Bolotuk pemula kamu tu tanah perserahan ni. Ikut jolo di giom mudo jebukku. Dah buru ingote. Atong disod dah mengai. So nidok nida tua-tua. Jono pertubu. Jono kado perhudul. Disom maham mengai akka bapam nama tinuduhun. Akka naborum amang borum disom mano. Asa unang tukiho berek kami sudi. Dinalaw pasahaton ulos na marapon no. Alay boru anang adong nanang sipasatok kutuho. Imatab bani nanidok ni amat tapadita nakaningan di nadibagas coronay. Ang kosona madok donok kumatuho. So nidok ni pilsabak ni halak batat na madok patun hanguluan tus sama tiya. Patuni jalahi me. Alay to isi tudal humay. Napadua hodok konok kumanasyan hata ni debata. Sa jumolo maluluy harajaw ni debata dungi tabahonon na maakaod deng tuhamu. Jumolo matong luluy mo harajaw ni debata. Burjuma mo marminggu. Unang marnalosok kamu. Asa akaod deng dari perbion tabahonon na tuhamu. Patulalyo kumadokon tuhamu na. Saya burjuma hamu rasi rasa mati. Dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Yahe may boruda, yahe may angela. Ima si tuli-tuli sa matamu. Bolotu pengadisok kami, rohami, lah mga pehon, ulos na marapu, ulos na gajang. Sa gajang matutuba rita horas, gajang mabarita gabi. Nanayang tayonon nami tu joluanon. Tung songoni pengay. Disok kami mariding sudena, paparan ni oputa. Tuga bajar nahor babatu, banggaul. Sang sonima satu tuga ne pos doho akka badanna. Tung songoni pe di haroronan tipis pioloson. Udang ma pinasuna. Asa sonon ni ronda tu ma dohonan. Asa dulu dinna haroran ni udan. Rura dalam di tapian. Di hobere nang di hoboru. Di perkawinanmu. Tuk dia piho mangalakka. Jomu-jomu ma dapotan parsaudian. Asa sama solo sa hatu botian. Sa mau liling mamul sa manak tu panggabian. Bitang menaruh miris opun na soborop di dulu ni purbatua. Anak pediamu riris buru torop dongan muna may sa hatu sa namartua. Amang namalo nami. Amang namalo nami. Dinalapas satu nulos si torok rabu mahami. Bahan mamang godang na hobartusi.
Jalo. Terima kasih ya. Makasih ya. Dadung ngabupa akan naluku, dadung ngasegai dan ngabigadu. Dadung ngabupa uhun naburu, aidung ngarodai dan uhun ngabaru. Ladai ngabarong buta patilang horu, kemarin katikandok, kemarin katikandok. Utali-kali, bonani pisang, bonani bulu, inang masuga-suga. Mola sahali, doa mertada, tapi korolos baru mengeluar. Inang barong buta patilang horu, kemarin katikandok, kemarin katikandok. Horas. Mahujuho kami muse ima dihami gelengmu parbonan nami raja isi tangkap bonani hari nami raja isi bolon bona tulang nami raja ida diak tulang nami raja itok si tangkang pangulian nami tong raja isi tangkang tulang nerubuk nami raja i manik rapdot pangulian ni hami na martiro dohon lubowi ma dongas sa paradatan ni damangon nasyak kutagijang dohot akan na dua-dua bagi dua nami raja nami rak jongjong mahita marsatu sama itik kihita dapen do sido hata nabi hita tong nondot dari di hami akan jadi pamuro pasahato pasu-pasu do akatangi yang nagok tu di beberemu pahopumu ima baru nami do hela nami ya pada di partikyanon songoni ma elek do sopa tu pasatami tu raja sido boti ami raja nami pasatami tikot tu raja Nunang macalo tang pasu-pasu hamuna siya tuhatta marhita na posona rodo hami tulang muna pasaton ada pasaton ulos sikatang rabu alena mangulos itu di muna amata de bataro jadi di beberekku bawa do ibeberekku buru bolo hata siya tulang marsia memena mahamu marsia joma udah kana humurang maraka mulateo mo tu de bata ya dong akahalubian di pasat de bata tu hamuna jadi tikyon ala marhiteo ni pasahat ulos sampai tu hamuna asa jumpa masuk ke dua tua asa pitu ma bilangan nyari 12 bilangan di bulan tu dia mau mengalakas itu sih mah ada pota para saulia asa tu pemainna tabisu ditoruni pinasa tu pemain amol kana bisu dohot boru nauli basa asa sa solo satu portean di pasar tamin ulos mangulos ibadah muna sampai tu panggabian saat nang kupaswasa para musik nami beka uma ede asa pasar tamin ulos nami buat tulang nami Si roha di pahopo menami di tikyon rohami akapungmu markamanik makalason imana muajalo pasu-pasu pardonga saripeon hamu siap bagas soroni Tuhan ang giap ma di tangyang nami saluna ka hula-hulamu asa jupang na niluluan dapat na jinalahan marhite nang di salahamu akka pasu-pasu marhite dihararoni saluhut na hula-hula hami betong siya na pungmu pasahaton nami datang yang nami asa dabok songon ini na tua-tua balitang mapagabe tumudalo si taruan arimudo gabe molo totok kamu marsi pauloloan marhite ma dia kalay nami lumubim papa po nami rohami mangadupon jalan manak sihon nong pasahat mangkar adat tu hula-hula pos rohanami marhiti tangyang nami saluhutna asa tubuh lala tubuh sikoru di dolok ni purbatua tubuh nanak mahamu pahapu nami tubuh boru dongamu mai tetong nasar matu marhiti acok-cokon nami di tikyon pasahaton nami ma ulos sitorok rabu asa dapok songon ni tua-tua bejang garita horas bejang berita gabi pasaton nami manon songon dalan nami mangido tangi yang tomat tedebata asa dapot na niluluan jupang na jinala asa saha solu tinogu tu bartian di tigaras pasaton nami manon dalan di tangi yang nami sesaha mahita opuni na horas songoni masyak kami tulang na robot upasa kami ma tu katulangmu na
pabotohol las ni rohanami. Ima dinong majalo bagas parsari peon bebere nami. Kami yang nami hutuhatta. Saya dipasok Tuhan sudah kasih nakadoran itu. Ahapa nulan itu saya dipasuk-pasuk Tuhan tama. Selanjutnya itu rodo hami sian kurian di bapak. Bolotung penon sungod dia natar patu pahuriai balas maroham. Alay tanyang nami hutuhatta. Diberkati Tuhan ma rumah tangga itu gabe keluarga nadinggan situruan di julun masyarakat terlubung ma di julun Tuhan datung soni patasawat itu sa kami tulang mudoh kuriani bapak mudoh makmu las maroham neto dah tapi dah Tuhan mola tempat dihita pala salhu nak. Jadi si dohonon nami sian punguan ni paparan ni puta tuga marbun. Tunggari di puna pasogit mapain punguan. Apalagi ma hamuna akan dari pangarat Tuhan. Jadi marhition tangiang di punguat tak tu hamuna siang magabe keluarga na bahagia. Keluarga yang sakinah diberkati Tuhan dan takut akan Tuhan. Jadi tangiang nami totong mahamuna dilehot Tuhan hai pasolas ni roha. Songon hatani nama tua totong sidono nami. Asa tubuh matutula tadi toru di sikoro di duluk di perbatua. Tubuh anak mahamuna tubuh boru dongamu mayatong satu nasar matua. Imatang yang nami tu hamuna keluarga nami pengantin. Jadi di hamuna tulang nami dohna tulang nami. Jadi sesuai dohot di anggaran dasar anggaran rumah tangga atau bentuk di punguan di paparan di puta tuga marbun. Jadi hupasahat kami ma partikianon tu hamuna asa dia inang siya bisa lakukan kamu menang. Asa pasahat hamuna anggaran dasar ta, anggaran rumah tangga ta tu keluarga ta. Jadi iya pasahat taron nomu saya ulos torok rapu, ulos nagajang asang gia tutu gejang barita horas do torob akapinopar di akap keluarga tak terlumobi ma di rumah tangga na baruan. Songoni ma hatanami dihita pala saluna sian punguan ni paparan ni putaw pasatay mau seperti kanon tuhamuna tulang. Yang dia matutu berjumah hamu di rumah tanggamu, saya marohamu tuduluk turuan. Songoni nang akka hoanggi berjumah homar keluarga sian nenggolanon. Berjuho nak na siya di omakmu lebih berjumah sumetu amdanggi. Songoni nang sinenggolan. Jadi saya dia mai mulak kamu manangan tiga tu pangaratoan juga kan maksud haduan saya pas-pas Tuhan kamahamu. Songoni ma hata izon ulos nak mar torok rabu saya torok makap tu pino permuna tujulas tau butima. Songoni nang di hamu eda do amang bau. Ngai bo tu hamu angkara dasar tay. Songon dia penon ampolok nang siliano tu hamu lak marohamu. Asim mai tu sira tonggi mai tu gula lak marohamu butima sidohonon nab sada sawisma butima. Kami bawa dari bibir buru. Roma pasahaton ulos sami tu hamuna sehingga betutu gajang berita gabi, gajang berita horas bigon nami tu karena di pahamu panusin nami. Asal pasat kami ulos nami tu bibir nami selalu na dua. Memang godang nahu partusin. Ser
ser masalendang, balik ser masalendang, beng beng. Balik ser masalendang, balik ser masalendang, beng beng. Beriring sahabat bola, ketuluran tim sahabat bola. Sanga isena matoba, naikot lomar hasohota. Jamu bama si piro, sadabagas tolu bukulan. Mata kesora kasiro, molo diikot partida. Jabatan di sipidoli, buarai buaramai, cita rasa lebih, molo pinikir mal habis-habis, di bodolo matiba, corona indala si boga, naso marsipa kulingan, asal marsipa kota. Ya oleh, ya oleh, ya oleh. Kamu bama si piro, sarabangan solu bukulan. Mata pesora kasino, molo diikot parkingan. Jabatan di sipidoli, buarai buaramai, cita rasa lebih, molo pinikir mal habis-habis, di bodolo matiba, corona indala si boga, naso marsipa kulingan, asal marsipa kota. Ya oleh, ya oleh, ya oleh. Ya oleh, ya oleh, ya Sai horas ma, sai horas ma, sai horas. Sai horas ma, sai horas ma, sai horas. Horas, horas. Ada kami, apalagi mga ulaon na dong. Na mga narodi, dihutagi jang akan na dua-dua nami sa luhut, tung masalas rohan nami. Rakjong-jok kita sa luhut. Marhiday ma akamang na dua-dua, opung doli, opung baru, pangkopar panggawe, parholong di hami jala pargonggom. Irok na dua-dua, nilas ni rohan nami apalagi tikyon, pulung doin na asabalia, jengka-jengka do asapinasa. Postor hanami tangyang muno holong munay. Nama masu-masu pahopu munon na patuk parpahopu.
mari bebere na patu ibebere ijak kubadan na may do pertodionna asima rohan na matalabeta dapok madibulanna dapok madiarina saya tubuh matutuak kalas si roha berengotta saya tonga-tonga ni rupa tangga ni nasida amang raja inak sorry pada asa dapok sok dari dua asa turtumen da duhur tio-tio masorane rote pasu-pasu do tangiang do papena munesa luhukna ubade do pertodi rumah tangga ni buru namion helam no pahopu munon ibebere munon seunang mamuba seunang membose majakum mabadanna majakum manang todina marhidaima roba hami akamang na tua-tua marsob bauzung tua-tua pamuna dus paruhamu akan tua-tua nami salu nama rombongan nahu pasang pami ator hamu mabarisamu tumpe hola tangan marsobba padok maulate tua-tua panirajai salu nahu pasang hami gabi jala horas ma dihamu salu amang permusik nami ilas ni rohan nami ihula-hula nami saluhut doa kesaluhut nama rombongan narong dison napasahat do nakatupak doa katangiyang baim mamang gundak sangap puji-pujiut tamat tadi bata asa pasangap pami raja ni hula-hula namion baik damang amang nasobamar hula-hula dot saluhut dak ketuna dua-dua baik damang Pasu-pasu hami oh Tuhan, saya sehat pulong na sa kompalia. Dasiu tulang kata siu. Bakit baga tayo katulang. Seorang
Sok mi tutio pas pada mo ma tuhasana. Oke. Lele, kita bakalu, saya salama, bukan orang sedang. Horas ma, tutu. Bang Boru, tahu duti mana ulin ring kani? Mau lihat tempat tulang. Jadi songoni madi hamu baru name bek kamu je lasi. Asa minum rajai, asa boy tahu duti ulonom. Bola hai sama je tulang minum tuak kisir marok keberek tuak peterwa tu si. Ola Bang Boru, mau latih Bang Boru, unang puli Abang Boru mabayar na kubayar ko nakatunggu kita non. Olo. Jadi mau lihat tempat tulang. Jadi songoni madi hamuna hula nami tulang ni anak kon nami rajai lubang kaul. Hatar nama tua madok ijolo sia duon ipudi sia maun itonga-tonga sia harungguan. Alalo samudo papuhon panggabia parhorasa tu beremu tu anak komo. Lau samu menugu martongan ibagas raja nami na mangele dohami dang na papudihon. Molotung tulang nami johu kami perjuru satu hula ma namararangi buhakan tulang uli dorohamu gabi mana tulang bekamu cukup pinat tulangi lebih mangulihon. Jadi songoni ma di hamuna rajai tulang nami tabak bona tulang nami haro bona neari tabak hula namarha marangi silalahi hula na poso sihahan gultung lubang gaul sibulun siburian namang idodo hami raja nami mamerek partikianon sada permasuk manian mulai sa tulang nami tabba satu bonaniari tu hula namarha marangi satu hula pangulian so ni mapadohan nami raja nami alebe kamu jokopi inuman ni tulang lumbang gauli so napay maon dabo partikian gabi ma raja namang baru kon nami sa luhut na di ba sa tikyon na parjolo dohono nami jolo tu bere nami diho bere dohot ko baru patotorok mo jo tarobbo molo hami margatabba hami ma hula ni opung mo simatua mon nahodok disi asatadomu jabuta lisan sudakon nomor 55 jonok disi cek nabotar nahodok disi asatadomu tu jolon naron hami mak baropung mo to hami jadi gabi maju jala horas di basa tikyon lasro hanami jala mararia saluhut na hami saluhut na opung muna di basa tikyon marhitay na majalo pasu pardong sarepio kamu sa joron itu hatta di basa tikyon ang giat matutu rumah tangga nauli rumah tangga nadengkan tu jolon naron parjolo pas hatta mo dirimu na hutuhan asa Tuhan na mga sumasamu manang di dia pehamu asa tuhatta na mga sumasamu na saluna so ni madohonok ko tu berek ku bawa doh tu boruk ku di basa tikyon gabi majala horas di basa tikyon di hamuna ibotokku o pupaska molope aga songon nagajang makata ito o lasroha do ibotokku naro sa chatar isorro hami hula muna hula ni simatuan molope tang disok kami sa luna akka ibotom unang manarita ho ito di ba sa tikyon molo hami akka ibotom adong do di ba molo adat hurang diatu si kabadadato di ba sa tikyon alay haroro nami ma na jongjong haroro nami ima halasson sidohonok ko tu ibotok ko di ba sa tikyon marhide di udakoro hami jalaroro ho utongan di bang nami songon na manggoko kami alan na marsyalahon di na magjalo paso pardang sarabion bere namin basat kyon sino hanon namin to hamon na dua lungur roha aleju roha dua hamu tu baru kolekku aparjolo sikop akalekku na dua di basat kyon marhitay ang giya mapepek sari metu hamu tu jolo na ron asaboy hamu mga jara-jari akanon ibotok ko do barukon ima pengadon nami hami kahula-hula muna alain hodok ito hamu na dua ma tonahok kamu sudah tu akka ibo berekon marhitehon na poru nami do asadok kamu akka pinoparra unang gawe so dingot tamu hami saluna tubu ni tulang ni simatua muna wala be hurang lasroham pahopu do to bere roma ho to ngadi bang nami mga bay akka ulos na binon ni akka tulang mo tujolon na roda
lasroh nami. Jadi molate madi Tuhan nang dihita sa luna. Mola pituk songoni sian hami margataba. Ima songon hula-hula liopung muna besas kon. Gami majalah horas. Hatai hata teban. Saya ada pengantin. Iya. Tatangihon akan Ya, raja ni hula-hula ya, na be. kataon. Ulang. Jadi di hona boru. Macalas roha. Di kokodok jojom sar berita sar alu-alu. Di ulota sadarion berek pohop mo naman ang ate. Pohop mo naman. Par boruku. Jadi lasroha itu na gajang mormumu. Dono kuma itu songan hatani nama tua. Hadura tiga mak tagu-tagu di lobu. Hadur hati tinggi mak tagu-tagu di sal. Pepek sar mau tu mo itu batu topu. Sahat tumar diri sahat tumar nano. Soalnya mau jokot tu. Matu tutulan. Jadi di hoboru dok berekku. Macalar lasroha di udah ngamut Tuhan katulangmu. Malah di ulut ta sederio. Jadi di sorodo kami akat marga sehat tulangmu. Boyu kami ulus na pendek. Anggiak ma songo torok ni rabon torok akapinaparmu. Jadi di uluson perhitian don. Don nahatan nama Tuhan dok ala nangau betarion gudang ngale ke ulut ta. Bapak tulang bapak. Adurat molo adok hatan nama Tuhan dok. Hawang mana si buruk tohomai itu bonaluti. Molo tung namuruk penon. Bau kubur boru bawa ho masih buat damai. Bintang sumirisma ibunda samorok. Tubuh anak maho baru dok bereku. Saat tubuh ini saat matu marnono. Molo tu sonor pen ulus wasat tang songon nama unang makurangi sangat ibadah muda itu dong. Jadi atana terakhir nafurat tanah marsi ranggongan. Pada tahu tadi tema marsi gonggongan. Sibu kami dihamu tu. Hamero ibu tomu siap bangun marlas ni roha. Maria itu tu todi nami jalan marlas roha badan nami marihidehon namar hashota berekon dok beruku. Hobartusi itu saya pajak murmu pepek saroma tua maho itu asa adong bandari oriroi saluhna berekku bawa dok berekku boru-boru dah. Songoni ma di berekku dok beruku. Dak pajak bedo honok beredo hotoboru. Alana mulai nusahat dakaning di nama muka ulauton tubuh di tonga-tonga di ulauta silam uruk silam apa itu ba. Darat nagarok ku beri kami tulangmu baru gutugut sudah itu hita barlas roha. Marhite olas ni rohat tadi obason roha mi tulangmu. Ubo kami do sogon ulos di badanmu. Anggo ulos di todim tuhata nomor 2 debatado bagulosi. Mulai sedarion satu tikin engro. Opertusi molo petung songo dia di haroro nami tulang musim bolo di son buah benon ala di partikian do. Jadi molo petung songo ni tu pani ulos ni badan munabu tepat kami songon ulos nambura. Parhidea tam yang nami tu tuhata nomor 2 debata. Asang giat di rumah tangga beredo tu beruh rumah murah rejeki tutikin engro. Pasu-pasuan di debata rumah tangga muna. Atong dohron nami ma. Songon redok ninda tua-tua. Bisar mamata neri. Poltak mababata di bulan. Marhiteo tawi yang nami tutuhatan nomor 2 debata. Tubuh ma anak muna malo bertahi. Dok borum naboy pangulayan. Matu tutulan. Atong hupa 2 halima. Tibo hau sapinur. Urip bunado hau pinasa. Marhite tawi yang nami tulangmu. Tuma anakmu gabi insinyur, luna borum gabi sarjana. Matu atau kupatuluh halima. Asa napurat tanu-tanu maberedo tu boru raking bersironggongan. Badan tapi ando badau laham butuh perjalanan. Tuatan martuama totong nabarorot tidak saluh. Botima bantu. Tu anak kon nabi wasat kion. Baju amang bah itu di tempat tu jobain. Itu di tempat dua. Kapatua, anak niyo pui rajana iya pato. Kapatua,
tinggal di si babi tanot apa Goludo na marhaha marangi sisa na kai sisa na lulu sisa na lasmiroha si Tonggor lima anak siahaan si Pai dua raja lupa toka-toka si Apurana raja lupa toruan si Sada ama si Sada ina si Sada parhorasan Boruna obat maina bertariban Raja si Hota Rado Hotoga arito nangis Toga si Hopi Nainggolan si Batuara Nasai Sopado Marhula-hula Burjumar si Adoka Raja si Tonggo Obat tanah kona Hade Raja si Mangkogi Raja si Mata Raja Dohot Maria Raja Lupa tonga-tonga dua anak kona si Rumah Gacang Dohot si Lupa Dulu Datu Namalo Datu Sohati Tia Lupa Toruma dua anak kona Berumah Rohano berumah Hormo si Boa Dame si Boa Natigora Persis Tungkolan Horas Jadi seorang mengalak sabi-sabi anggia sabi perhorasan sabi penggabian dihami yang nak komuna saluhutna los lububi to aka ari namangi. Jadi seorang ini memang pada nami neng maniuk mersebah hami tu raja ni hula-hula nami anggia disabihut tu hami merhiti yang na penggabian perhorasan beda mang nawa partusi. Jauh-jauh doang Tujuh haki saya totok menatapa Nama manusia kan alu-aluku
Laho menatio binato panuhatan. Baik masih titio nas padomu do hasahatan na. Kita makalu sari sahat Tuhan orang sakna Horas ma tutu Horas Hula-hula nami manang tulang si zaloti tim marakup siap beremi. Naung gabi gada borumu di tengah-tengah nami. Di pertikianon lau saat ma pertikian lau papuhom mahamu lau menugu beremu tu tongan di bagas kumasatami pertikian tu rajai raja lubang gaul. Dihita marga lubang gaul tulang. Jadi ngaro jojo ni amang borutta. Sosongoni marihamu dong tubuh nami nahugo kami nahu. Jadi mau lihat marohono tatu Tuhani terlumu beto dang gugut. Gugun itu Tuhani ini paroha homai asanggiat pengging sorom wadua ho tutikir na menguton payhuton itu kan aka berekos saluhuna do baru nami. Jadi songoni marihamu berek kudo borukku. Jadi nakaning ngadi jalhamu be pasu-pasu parbogasoni laos di pasah tamu adatmu tu hula-hulamu na marga marbun. Jadi di tikion saluhutna aka pasu-pasu na siyak hula-hulamu nai akan nauli na denggat besudi do aka tangyangi paroham may di bagasa roham asaboy denggan mersugot ke keluarga namunon tutikir na mangiudon. Jadi anong lo bisa sa kami Tuhan muna. Sa kami tulang mudo bapam. Jadi bolonung sohot bati meredi seketuaon hot di hatu meredi sakaposon hot di hatuaon marhasoho tapi tong dosongon. Jadi nau masuk desi asam marparbue ke keluarga munon unang beulahon son ho tikina bos amna dua ulahom ma nga marumah tangga ne baru bihamu ulahom ma hatuaoni ima dohonon nami nilai nulos hot tabereng yang adong nagabi bukan naik naroha do bolo adong urus nabulak nabui patanggirum malang satu dia bainod de alidang iya da na alai aham ajalom musak kami kahula-hula muna ola pasu-pasu do tikir na mangihuton mangulosi badado to dimuna ma ulos namion. Jadi yang dia ma marparbuai tubon anak tuba borom mamo tikir na mangihuton ima atas ya kami. Jadi dohonom mason hatana dua asa ador haduk ke matanggo tu magulobo dari pasa tanggo manugu horbo asa penggeng sorom badua mahamu batugu pahopu saat tu nomor ini saat tu nomor nono asa dorhas mena dorhis ador spora-pora dorhis mahamu jali sorum mahamu saat tu nama mora Matutulah asa tio di sumur gajang ni bodar si gajang umur mahamu jala storo pinopar. Kalau arong dope hataon hadaban arong bagas sa darion ito mas sibagak jala uli nang pero nasugod songo sibangali daging manang gabe udan i gabe si palas daging mo day sa luhuk na di bagas sa tikyon asaw do songo ni ito sa gabe palas daging mo dilaw sahat haruar hamusian bagas dori tuata iturlugu ari. Berarti pasu-pasui di bagasan pertikianon tumbas sa sikop jala uli jala denggat tutu ulauta merdalan di bagasan daron sonang sohari-uri buah kita nalahu mangula akka ulauni. Jadi alani di botokku soalnya kaberek ku saluhu na hamu di bagasan pertikianon dia kanong buda na pinasaha ni akka dong akuta hula-hula saluhu na akka raja sonia kahatani di batana pinasa aunak itu begas joroi mas sedinggam metongania non apu hamui ditongani bagas muna sehingga ma di bagasan patikianon saya tuhat tama nama tongani hamuna manak tu dia hape hamu mangalahka setong ma tuhatta nama tongani hamuna jadi masih onokku di botoku song-song ini ma nang di bere di bagasan partikianon nang binuammu borunami tujolo ni paribotonon masalah roha di bagasan partikianon
dibuatko ibadah tu bagas joron itu hata. Di pasahato agak naguk tu hula-hula marga bancernahor. Di pasahato tong nang tuhami tulangmu agak ada. Jadi alanima bere di bagasan patikonon nami tuho. Siang giat ma. Tuhata di batana mandong anihau. Jala diiring-iring ma daging muna dua. Di pasada ma rohamuna. Nasada asa gabi. Nadua gabi sada mahamu dijulun itu hata. Suang songoni nang dijulun ni natorop na liat na lulu. Sibol las ni roha maho moru. Di marga nenggolan. Sibol las ni roha maho bere di warga bazar nahor. Saya dapat maniluam muna. Jumpang na tinalah muna. Saya tibu mahamu. Mangabi-gabi. Tubuan anak mahamu tu tubuan boru. Tuak katiki tikinaro. Asa dapat tutu akan niluam muna. So padok nama tu madohron nami tuhamuna basi titima si hoppa golang-golang pangarahukna. Tu songoni pano tipis ni ulos nalaho pasaton nami tuhamuna sa luhukna say gudang ma dihamu pinasuna. Songoni ma si monang-monang ma songoni ma songon hata sian hami tulang muna. Molarong na manabay itabay. Sali hatay matugo to alakos daw dapat. Goida, agon sedia tulang. Parjolo pinukani si rajane pos-posi Ido hutah godaan niyo puro sama Si doga marbunan toga si poholon maopui Dimorhat maopu si doga marbun tu si pangabu Raponi datang sori pada berpasari hui Na tu talo makasih di tani rohana Ngomong ngomong mani go hari haoja anai Hey, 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 hey Opu raja si toga marbu Opu tanah sangat latar barikai Hey, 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 hey Opu raja si toga marbu Oputana sangat latar bari-bari Silupa batu maana siaha alas buha baju Si bajar nahor maana pai dua si pitong ai Naho songon nalihan na tolu anak di sitong kamarku Silupa gaol maana siap kudan diapui sudah kita Hey, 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 hey Opu raja si toga marbu Opu
binatang sorry para berbahasa ribui. Natu tanah bangkala sini tadi rohana. Las lobu marbu marigo ani haotana hido. Tangan di atas ya. Hey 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 aku raja sitogamanku. Aku tanah sangat natar baritai. Sekali lagi. Hey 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 aku raja sitogamanku. Aku tanah sangat natar baritai. Siluk batu maana siaha alas buhabaju. Si bacerna horma anak pai dua si pitongai. Nah hosongon nalihat na tolu orang di situ kamarku. Siluk magaul maana siapku dan diapui. Hey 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 aku raja situ kamarku. Aku tanah sangat latar baritai. Sekali lagi. Hey, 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 aku raja situ kamarku. Aku tanah sangat natar baritai. Sekali lagi. Hey hey. Hey, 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 aku raja situ kamarku. Aku tanah sangat natar baritai. Neng papaholol persebubuan nami mahami ganuk tutulang nami. Ala holat tupengan tido di pasar nasida si pasaton na aleng goteng yang natu salu tamido. Anggia hupa polo kami. Wala pami sabi-sabi turajai beda mangjo godang naho partisi. Iro borhapita kasih tulang tai. Risawai. Ola ola. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan telah Yesus katakan. Aku percaya di dalam namanya ada keselamatan kekal. Sekali lagi. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan telah Yesus katakan. Aku percaya di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory haleluya sebenarnya. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan telah Yesus katakan. Aku percaya di dalam namanya ada keselamatan kekal. Aku jalan kebenaran dan jalan. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory haleluya. Glory
hasutan, hasutan. Apa jawabku? Tuhan memanggil namamu hasutan. Ku jawab ya, ya, ya hasutan. Ku jawab ya, ya, ya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, ya, ya. Iro, maro makanan negro. Sesedi no ay mazzalo. Idino, ripe manjalo no hami. Horas. Haleluya. Jaloon ulos sa kami iti marakup babok kamu ito ngani bagas muna. Jadi hupa saat kami maon dinaong dinggan uloton asang giyak ma di jalo kamu badan do tu dimunai saluhu nakapasu-pasu nadong di ulot todo tangiang nakaningan. Jadi songon hatani pangapo merohon nami asa korbo kota duk sa pangnawalu parbutuhan mga lilit para bata mga lualu di baliad do magagat di huta do marangalu-ngalu at pasu-pasu naong pinasaan niya kahula-hula ng kaning ape may parsupuan mo gua dia paramu jalo pumunay may martong ani jawi monang-monang ma jadi nung tapasaan noon takilil ko tuluhali baru tawo matu tong ani bagas ni amang guro Gabi mamang. Ba. Amang padi namin namalo. Aso pasat kami gulos pangapunon sa pabuon beri namin otu tunga di bagas nabi kamu itu nang pardusi. Sempre. Iro, kalian betul hari kalian loh. Setia-setialah, setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setia sampai mati. Apakah jawabanku untuk masih setia? Setia-setialah, setialah sampai mati. Hojo, berdoa-berdoalah, berdoa-berdoalah, berdoa sampai mati. Setia-setialah, setialah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus, setialah sampai mati. Apakah jawabanku untuk kasih setia? Setia-setialah, setialah sampai mati. Saat dia selalu saya sahabat dan tubuh tiada lele di dalam malu saya sahabat bukan orang sadar horas matuki di dalam bodoh problematik Jadi semua ini pada yang beri. Dan ubek Jadi, kamu bokah Di hamu hela nami. sakir maboki bol-bol may pasalo. Firma do ibu hukuman yang dari kesamutan. Hela nami. Acara Rojo- ini dipersembahkan Rojo hamu oleh tu sodo Manogari boru Musik. nami. Barengkak kamu jo. Lagion asa boy hutulan asa tu di ulota turajai narosa samosir. Barengkak kamu jo hela nami. Boru nami. Tikarihan nami belikul langsung songone. Idok kata mana aku. Tikari membalik paula mse. Alemet dua. Mak, oke. Tole, lanjut toh. Nei aturan tuhule-hule jo, tuhule-hule. Terbalik, paula mse balik. Oke. Nggo apa lah kurang otik nama. Unong bana tor itu tuh wicang. Jadi non, hutulan ni hula-hula apa di pesan jo. Lah hutulan ni hula-hula. Ay, boleh mak. Tidak kita? Tole, gabil jalan horas. Oni menero ako. Ay, mak. Mau lihat, Asa. betul lah. Sehat tayo nuko sa mosir. Oras sa muna uting ka lokal. Ale,